Wijin? Iya, Mas. Gua kalau kecapean ngorok. Tapi kalian pernah nggak ngorok tapi diisengin dikasih air? Ini gimana nih? Tadi lo bilang ngorok. Iseng banget. Tapi dimasukin air, yang ini beda, masuknya air bro. Bunyinya berubah nggak tuh? Oh nggak tahu deh. Coba kita lihat ya. Laki gue. Kimpau. Lo pernah nggak kumur-kumur gitu yang pakai obat buat Tahu, mulut tahu kan? Jadi begitu ya? Oh, serem. Kan ngomong-ngomong lu udah sikat gigi belum? Udah sih. 2 minggu lalu. Lu mau nggak gigi lu disikatin sama pawang buaya? Hah? Kayak gimana tuh? Lihat dulu. Kimpang koi. Ya kabau. Sumbau. Kerbau. Video itu kayaknya ada kesamaan sama bintang tamu kita. Siapa nih? Buaya disikat. Salah, anak kecil itu kalah sama Gisel. Kenapa? Soalnya Gisel lebih berani jadian sama buaya. Udah. Kita baca komentarnya. Komentar pertama, Wijin yang baca deh. Dari Every Rizky. Buset, masih kecil aja gigi buaya disikatin. Gimana kalau udah gede, gigi buaya darat bisa tuh dirontokin. Calon penakluk buaya darat. Berarti anak kecil itu nanti di Jakarta akan jadi superhero ya. Yo. Rontokin gigi-gigi buaya darat. Siap, lanjut. Lek, lu cuma bisa nge-rap doang kan? Kenapa emangnya kalau gue nge-rap Nge-beatbox lu bisa nggak? Bisa lah. Skan embun. Kalau yang kemarin yang ngajarin kita, ingat nggak? Bum, Setak. bum, setak, bum, setak. Itu bisa. Tapi kalau ini beatbox saya ada yang beda emangnya. Ada Lek. Kenapa? Lu pernah nggak nge-beatbox pakai anggota tubuh? Nggak pernah. Mulut lah. Yang ini pakai Pakai yang lain. Pakai Selain yang mulut. lain. Kita lihat ya. apa ya? Suki Boy. Kumpau. Botak, badan jadi, siang-siang itu habis nyaduk semen itu kuli, ada kerjaan tuh. Barengan lu. Lek, lu tahu nggak kalau misalnya rambut lu dibotakin, lu tuh mirip dia tau. Iya juga sih ya, mungkin ya. Tapi itu gak ada kerjaan banget ya. Udah lah bacalah komentar netizen lah. Dari Harto Kumolo, rasakan sensasinya, rasakan aromanya, dan nikmatilah jabat tangan dengannya. Hilangkan buruk sangka dan cukup pingsan saja. Cakep. Kalau misalnya Bang Sunan jadi netizen, Bang Sunan mau komen apa buat orang tadi? Cuman satu kata aja sih. Apa Bang? Bukan main. Bukan main. Mudah-mudahan gara-gara kejadian tadi, Ya. hubungan lo sama Richard. Barangan lu kalau ngomong, daripada gue putus, mendingan kita nonton Katakan Putus setelah ini. Oke guys, buat kalian yang punya video-video lucu nih. Kirim videonya ke netizen.tv@gmail.com. Kita akan tayangin, cuman jangan Cukup terlalu lama ya. 30 detik aja. 30 detik aja. Siap. Oke, langsung aja kita punya tagline buat para bintang tamu, kita bisa baca bareng-bareng ya. Ya, oke. Jangan lupa berkarya. Dengerin aja komentar netizen bicara. Karena yang bakal dapat hasilnya kita. Thank you, Bang Sunan. Thank you, Wijin. Thank you. Thank you buat netizen. Tetap nonton netizen Senin sampai Jumat jam 2 siang. Netizen! Super.